Sorprende enormemente que toda una ejecutiva nacional haya aprobado por supuestamente unanimidad un pretendido acuerdo con el PSOE que ningún dirigente de Coalición Canaria ha podido exhibir en la misma reunión que exista, porque no hay ningún documento que haya sido suscrito, que haya sido negociado por el Partido Socialista y en el que aparecen los medios de comunicación, el Partido Socialista no ha puesto ni una sola coma. Coalición Canaria incumple el acuerdo firmado en Granadilla de Abona por Fernando Clavijo, un acuerdo que le impedía presentar cualquier moción de censura al alcalde socialista y le obligaba a apoyar al gobierno del Partido Socialista desde el minuto uno del inicio de la legislatura. Y desde los socialistas queremos seguir creyendo en que la firma del presidente tiene algún valor. Por lo tanto, eso se demostrará hasta mañana a las 12 de la mañana. Coalición Canaria está rompiendo el pacto en Canarias. Resulta asombroso que Coalición Canaria presente la moción de censura, agreda al PSOE y al pacto y luego diga que la culpa es del Partido Socialista. Es rotundamente falso que Julio Cruz haya negociado con Coalición Canaria ningún acuerdo de los publicados este domingo en los medios en Canarias. Desde el Partido Socialista seguimos manteniendo la misma oposición que les dijimos en la reunión de la mesa del pacto. No a este cachondeo de Coalición Canaria y pretender buscar un subterfugio o una renuncia de ningún concejal socialista. El Partido Socialista no pasa en ningún caso por la renuncia de cualquiera de sus cargos públicos, más cuando quien agrede y rompe el pacto es Coalición Canaria. Desde el minuto uno siempre hemos mantenido la misma posición. Nosotros queremos cumplir el pacto, pero Coalición Canaria para cumplirlo tiene que o bien expulsar a sus concejales o que estos retiren la moción de censura. Y además, el Partido Socialista ha estado desde siempre y ahora también de acuerdo en iniciar las negociaciones para que Coalición Canaria entre en el pacto de gobierno, en el gobierno de Granadilla, conforme al acuerdo firmado al inicio de la legislatura.